Sa kadugayon na lang kung sige pangutanan ninyo, siguro naman karon makatubag lagi mo sa akong pangutana. Basta pangutana, adyo na itubag. Sige, unahon ako pangutanan ni Upaw. Unsay English sa pulo ka buyog? Bitin. Murag bright yun. Sakto! Bitin! Dirita sa gilgo po ang tao. Uy, sana all. Unsay English alang taong mangutang? Galon! Nganong galon man? Di ka sabot. Galon! Sakto ayan tubag. Ang taong mangutang nailon. Maglon ba? Galon. Unsay English sa gatas sa baka? Taubil! Taubil!